Apwoyo luo weng ma tye i but lobo mapatpat ki luo ma tye i lobo del col an ma loko ni kilwongo nyinga ni Kinyera James Banya channel mo i youtube ma kilwongo ni Luo Cultural Heritage ma mujgi tye ni Redeeming Our Culture ma gonye kit man ni lako tekwaro ma megwa ki dwoko tekwaro ma megwa mwoc ki nyinge. Luo Cultural Heritage wabitic ki leb Acholi keken i leb Luo nyo leb Acholi ka wa i leb Acholi nongo dong tidi tutwal ento ka wa i leb Luo nongo dong okwako Luo weng wabitiyo ki leb Luo me gwok me South Sudan me Uganda ki me Kenya ki mogo ma dong guki i but lobo mapat lobe mapadi padi tekke dong iwinyo dong kitye ka loko leb mo ma dong in iniang iye dong iti kwede en dong leb Luo nongo eno. Gin channel eni wa creating nyo wayubo pi tyen lok magi me dwoko tekwaro pa luo pien nongo tekwarogi dong tye ka balle-o ci watamo ni wati ki channel eni me dwoko tekwaro pa luo jami ma wabiketo bedo kelone kit ma luo loko kwede luo loko nining kare mene ma kiloko lok mene kare mene pe kiloko lok mene cam pa luo luo camo kit cam ango myel kono gimyelo myel ango kare mene gimyelo myel mene kare mene gituko tuko Tuko ango ma luo gituko? Cako nying luo cako nining? Ruk kono luo girukke nining? Jami ego ni weng wabicito wabineno kore ki kore i luo cultural heritage. Dong agiko lokka ki wacone ni ka ineno gwok vidio ni ongolle i cimmi subscribe poki ki bene imi tammi iye. Agiko macek ki wacone ni dwoko tekwaro ma megwa. Apwoyo.